أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizakallah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatif wal ustadzat a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat a'azzakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih diberi oleh Allah peluang serta kesempatan untuk bersama-sama hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita senantiasa memohon serta berdoa kepada Allah agar setiap amalan dan ibadah yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya mendapat taufik, ianya diridai serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan dua perkara. Yang pertama, wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyeru kepada umatnya untuk melawat orang yang sakit. Dan pesakit di sini apakah ianya yang Islam dan beriman ataupun yang tidak Islam, khususnya ahli kitab Nasrani dan juga Yahudi. Maknanya boleh melawat dan menjenguk orang yang sakit meskipun dia bukan orang yang Islam. Ini seperti mana yang pernah berlaku pada masa Rasulullah SAW. Seorang budak kanak-kanak Yahudi, dia adalah beragama Yahudi, dan dia selalu menolong Rasulullah SAW. Pada saat ia sakit, zara Nabi SAW, Nabi pun melawat anak Yahudi tersebut. Kemudian pada saat Rasulullah berada di dekat anak yang sakit tadi, Rasulullah pun memberitahu kepada anak tersebut, aslim, masuklah ke agama Islam, wahai kanak-kanak Yahudi, kata Rasulullah. Wahai anak, masuklah kamu kepada agama Islam. Kemudian anak tadi melihat kepada ayahnya yang Yahudi, seolah-olah ia bertanya, nak meminta keputusan sama ada mengikut apa yang disuruh oleh Rasulullah atau tidak. Maka kata ayah si anak tersebut, ati' Abul Qasim, wahai anakku, taatilah Abu Al-Qasim, yaitu apa yang disuruh oleh Muhammad ikut. Sehingga pada saat itu anak tersebut masuk ke agama Islam, mengucap dua kalimat syahadah. Dan Rasulullah pun bersabda yang mafhumnya, anqadhahu, anak tersebut telah diselamatkan dengan lafaz la ilaha illallah yang ucapkan sebelum akhir hayat tadi,
ia telah selamat daripada neraka Allah. Atau kama qala An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dua perkara yang diwasiatkan Rasulullah kepada kita umatnya. Yang pertama menjenguk orang yang sakit, dan yang kedua mengunjung serta mengkebumikan dan menghantar orang yang meninggal dunia ataupun jenazah. Jadi kita masih fokus kepada poin yang pertama, yaitu menjenguk dan melawat orang yang sakit. Yaitu pada malam hari ini kita akan teruskan lagi pembicaraan kita tentang melawat orang yang sakit berkenaan dengan fadlun wa thawab iyadatil marid. Apakah kelebihan serta pahala bagi orang yang melawat pesakit? Jadi sebelumnya sudah kita bincang satu di antara 5 kelebihan ataupun pahala bagi orang yang melawat pesakit. Maknanya dalam pertemuan kita, yaitu di dalam kitab ini kita akan sebutkan 5 kelebihan, 5 fadilat yang akan diperoleh dan didapat oleh orang yang melawat pesakit. Yang pertama sudah kita sebutkan pada minggu sebelumnya, bahwasanya pada hari kiamat kelak Allah akan bertanya kepada hamba. Bertanya bukan bermakna Allah tidak ada ilmu, tetapi pertanyaan di sini maksudnya sebagai peringatan, istifham ingkari. Itu peringatan kepada hambanya, kalau ada pesakit lawat. Karena nanti pada hari kiamat orang yang tidak melawat pesakit nanti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan pertanyaan ini maksudnya besar sekali kerugian yang kamu dapati ketika mana kamu hidup di dunia dulu. Kamu tahu ada orang yang sakit, tapi kamu tak nak menjenguk dan melawat pesakit tersebut. Ini yang Allah katakan, ya ibna Adam, wahai anak Adam, maridtu walam ta'udni. Saya sakit, tapi kamu tak melawat saya, kata Allah. Maka hamba tersebut terkejut dan mengatakan, ya Rabb, fa kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin. Bagaimana mungkin engkau sakit ya Allah? Engkau merupakan Tuhan semesta alam. Tak mungkin engkau sakit ya Allah. Jadi Allah mengatakan bukan maksudnya zatku yang sakit. Ama alimta anna fulan abdi. Kamu ingat tak dulu di dunia ada seorang hamba namanya si fulan. Dulu dia sakit dan kamu tahu dia sakit, tapi kamu tak nak melawatnya. Tahu tak, kata Allah, kalau kamu melawat pesakit itu pada saat itu, lawajadtani indahu. Kamu akan dapati aku dekat dengan orang yang sakit. Maknanya besar sekali rahmat Allah ya bagi orang yang sakit dan orang yang melawat pesakit. Kemudian kelebihan yang kedua, bahwa orang yang melawat pesakit akan didoakan oleh para malaikat. Jadi kelebihan yang kedua adalah seseorang yang melawat pesakit akan mendapat doa daripada malaikat. Bukan 1-2 malaikat, bahkan 70.000 malaikat mendoakan pelawat tersebut. Maknanya bergantung kepada waktu, situasi pelawat tersebut. Kalau dia melawat pesakit tadi pada waktu pagi, maka bersama-sama dengan yang tadi keluar adalah 70.000 malaikat. Yastaghfiruna lahu hatta yumsiya. 70.000 malaikat ini berdoa kepada Allah untuk si pelawat ni tadi sampai bila? Hatta yumsiya, sampailah masuk waktu petang. Ada riwayat mengatakan waktu zawal, masuknya waktu zuhur. Dan kalau si pelawat ni tadi menjenguk pesakit pada waktu petang, juga berada ataupun keluar bersamanya 70.000 malaikat mendoakan si pelawat tersebut hatta yusbiha, sehingga pada waktu pagi esok tu. Allahu Akbar. Ini adalah kelebihan yang kedua. Kemudian kelebihan yang ketiga bagi pelawat
ataupun orang yang melawat seseorang yang sakit, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man 'ada maridan," sesiapa yang menjenguk, melawat pesakit, lam yazal fi khurfati al-jannah, maka ia akan senantiasa berada di khurfah al-jannah. Maka para sahabat pun bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, meskipun para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umumnya an-natiquna bil arabiyyah, mereka adalah orang yang native speaker, orang yang berbicara bahasa Arab. Memang mereka pula daripada kaum Arab umumnya, majoritinya, ada setengah perkataan ataupun setengah nas daripada Al-Quran dan juga hadis Rasulullah yang mereka perlu takwil dan pemahaman kepada Rasulullah SAW. Maknanya hadis yang disampaikan oleh Rasulullah masih belum difahami oleh seluruh sahabat pada saat itu. Sehingga mereka bertanya, apa yang dimaksud dengan khurfah? Khurfah ini adalah kalimat Arabiyah, perkataan Arab. Tapi yang bertanya pun orang Arab kepada Rasulullah. Sama juga seperti mereka bertanya tentang qirat. Qirat ini kalimat, word Arab, bahasa Arab, perkataan Arab. Tapi perlu juga difahami oleh orang Arab sendiri. Maknanya ada perkataan di dalam nas, sama ada Al-Quran ataupun Sunnah, yang masih perlu dipelajari oleh umat Islam meskipun nas tersebut adalah berbahasa Arab. Dan yang belajar tadi meskipun orang Arab, mesti juga perlu memahami dan mendalami mafhum daripada nas tersebut. Sebab tu tafsir Al-Quranul Karim sesuatu yang sangat dituntut, tuan-tuan dan dirahmati Allah. Dan bukan semua, maknanya apabila kita katakan Al-Quran diturunkan oleh Allah dalam bahasa Arab, dah confirm orang Arab tahu semua. Ada. Sebab di dalam Al-Quran juga terdapat ada namanya ayat mushtabihat ataupun mutasyabihat. Dan juga ada ayat-ayat yang sifatnya mujmal, yang perlu untuk difahami, yang perlu untuk didetailkan maksudnya secara jelas. Jadi, kata Rasulullah, orang yang melawat pesakit akan senantiasa berada di khurfah al-jannah, khurfah syurga. Maka sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wa ma khurfatu al-jannah?" Wahai Rasulullah, apakah yang dimaksud dengan khurfah syurga itu? Maka Rasulullah mengatakan janaha. Khurfah syurga adalah kebun yang terdapat di dalamnya penuh dengan buah-buahan, dan pada saat itu yang berada dalam kebun itu mudah sekali memetik dan memakan buah-buahan tersebut. Inilah umpama orang yang melawat pesakit. Maknanya kalau tuan-tuan dan puan-puan pergi melawat pesakit, perjalanan anda ketika melawat pesakit tadi sampailah nanti balik ke rumah, maka ketika itu seolah-olah andainya adalah seperti anda berada di satu kebun, di satu taman di dalam syurga yang disediakan oleh Allah, penuh dengan buah-buahan yang sangat mudah sekali untuk anda nikmati dan anda petik. Tetapi kebun, kalau kita bicara tentang taman syurga, kebun dalam syurga, ini tidak boleh kita khayal dan samakan seperti kebun yang ada di dunia. Karena everything, segala sesuatu yang ada di syurga, ini sifatnya mala ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatar fi qalbi ahad. Karena sifat nikmat syurga ini adalah sesuatu yang tidak dapat dilihat oleh mata. Mana belum lagi pernah dilihat oleh mata. Dan juga tidak pernah didengar oleh telinga, serta tak terlintas pun di dalam hati serta fikiran. Mafhumnya, kalau anda mengkhayalkan, membayangkan kenikmatan syurga yang kita harapkan nanti di akhirat, seperti mana anda khayalkan kenikmatan yang ada di dunia ini, tentu tidak sama.
Sebab apa yang dapat anda khayalkan bermakna itu bukan. Belum lagi sampai kepada level nikmat syurga tu. Betapa nikmatnya. Karena pada saat berada di syurga, karena everything semuanya nikmat. Tak ada lagi dah sakit. Tak ada lagi dah buang air. Tak ada lagi tua. Ya, tak ada lagi orang yang lemah. Ini sifat ataupun orang yang berada di dalam syurga. Jadi yang ketiga, kelebihan melawat pesakit. Orang yang pergi melawat pesakit, maka pada saat itu ia sedang berada di satu taman di dalam syurga yang penuh dengan buah-buahan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mudah sekali untuk dia ambil dan nikmati buah-buahan tersebut. Kemudian yang keempat, kelebihan orang yang melawat pesakit, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man 'ada maridan khada fir rahmah hatta idza qa'ada istaqarra fir rahmah. Sesiapa yang melawat pesakit, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khada fir rahmah. Pada saat itu turun rahmat Allah ke atasnya. Wa idza qa'ada, apabila dia duduk di dekat pesakit ni tadi, istaqarra fi ar-rahmah. Dia rupanya duduk di satu tempat yang penuh dengan rahmat Allah. Tuan-tuan duduk sama ada di hadapan, di sebelah, di samping pesakit. Ini maknanya tuan-tuan sedang menetap dan berada di dalam rahmat Allah. Pentingkah rahmat Allah? Allahu Akbar. Tak ada sesiapa yang boleh terlepas, tidak ada sesiapa yang tidak perlu rahmat Allah. Semua makhluk ini, termasuk binatang, termasuk benda yang tidak bergerak pun perlu rahmat Allah. Dan buktinya dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, inna lillahi mi'atu rahmah. Allah memiliki 100 rahmat. Allah cuma baru turunkan satu saja rahmat daripada 100 tu. Dengan satu rahmat ni tadi, semua makhluk ambil, join dalam satu rahmat tu. Binatang, termasuk binatang buas. Kenapa harimau tak makan anaknya sendiri? Kenapa ayam ketika dia nak panaskan, hangatkan anaknya sampai anak tadi tidak mati, dia dudukkan? Itu karena rahmat Allah. Kalau Allah tak turunkan rahmat yang satu ni, tak ada siapapun yang saling mengasihi, tuan-tuan. Jadi jangan sombong. Ibu dan ayah di atas muka bumi ini, anda kasih dan sayang kepada anak anda, itu berkat rahmat Allah. Buaya sendiri sayang dan kasih kepada anaknya, dia tak makan telan anaknya, itu karena rahmat Allah. Kalau bukan karena rahmat Allah, Masya Allah, tak ada lagi kenal apa itu sifat compassion ataupun kasih sayang, tak ada. Maka ini yang Allah katakan sedikit, qalilam ma tashkurun, sedikit sekali ya di antara hamba-hambaku yang bersyukur terhadap nikmatku, kata Allah. Jadi yang keempat, orang yang berada, orang yang melawat pesakit, maka pada saat itu ketika dia berjalan menuju pesakit tadi, turun rahmat Allah. Ketika dia duduk atau berdiri pada saat dia menghadap pesakit tadi, seakan-akan pada saat itu, kata Rasulullah, dia duduk dan berada di tempat yang penuh dengan rahmat. Dan rahmat ini banyak kali kita ulang. Ia merupakan satu-satunya asas utama yang boleh menyelamatkan hamba ini masuk ke syurga Allah. Bukan amalannya. Dan Rasulullah mengatakan, qaribu wasaddidu wa'alamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalih. Wa qila wala anta ya Rasulullah wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadli. Bahwa tak ada seorang pun di antara kamu, kata Rasulullah, yang boleh berjaya selamat masuk ke syurga Allah pada hari kiamat kelak,
Dah kita sebutkan sebelumnya, nak menuju ke syurga Allah, jangankan bicara alam barzakh dulu. Alam barzakh ni adalah mula-mula tempat untuk kita menuju akhirat. Bagaimana keadaan alam barzakh? Kita tahu secara umumnya ada azabul qabri dan juga ada na'imul qabri, ada azab kubur, ada juga nikmat di dalam kubur. Belum lagi kita bicara tentang azab yang berlaku kepada manusia dan makhluk ini pada saat mereka dibangkitkan daripada kubur dan pada saat mereka sedang berada di padang mahsyar. Azab bukan hanya pada saat masuk di neraka sahaja tuan-tuan dan puan-puan. Di padang mahsyar tu pun ada di antara golongan manusia ini yang diazab dah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga nak menuju ke syurga, salah satu perkara yang mesti dilewati, yang mesti dilakukan oleh setiap manusia ini khususnya, termasuk juga jin, adalah meniti di atas titian as-sirat yang kita sudah sebutkan sifatnya, bahwa titian as-sirat ini yudrab ala zahri jahannam, diletakkan dan dirikan, maknanya dia berdiri betul-betul di atas neraka jahannam. Di bawah titian as-sirat itu neraka jahannam yang apinya 70 lebih besar, lebih sakit, lebih panas daripada api di dunia ini. Api yang paling panas di dunia ini yang kita rasa sangat takut dan mengerikan. Katakanlah satu bangunan terbakar, muncul api yang begitu besar. Termasuk juga lava yang keluar daripada perut gunung Merapi contohnya. Ini termasuk golongan api. Dibandingkan dengan api neraka 70 kali lebih dahsyat daripada itu. Jadi nak selamat, kata Rasulullah, khususnya selamat meniti di atas titian as-sirat ni tadi, yang sudah kita sebutkan juga bahwa titian as-sirat ini suasananya amat gelap, mencekam tuan-tuan dirahmati Allah. Bukan seperti ini ada lampu, kita dalam keadaan selesa. Demi Allah tak ada langsung benda ni. Di hari akhirat, tak ada langsung. Hari itu adalah hari yang sangat menakutkan, hari yang sangat menggelisahkan, sehingga ibu, orang tua ataupun anak tak dapat memberi pertolongan antara satu dengan yang lainnya. Ini yang Allah sebutkan, wa in tad'u muthqalatan ila himliha la yuhmal minhu syai'un law kana dha qurba. Saya nakalkan daripada tafsir Al-Qurtubi bahwa Al-Imam Fudail bin Iyad mentafsirkan ayat ini, bahwa seorang ibu nanti akan berjumpa kepada anaknya pada hari akhirat. Dan ketika itu, ibunya meminta simpati, meminta pertolongan kepada anaknya. Sebelum meminta pertolongan kepada anaknya, ibunya tadi ingatkan jasa yang telah dia korbankan untuk anak tersebut. Apa kata ibunya tadi? Ya bunai, bukankah dulu alam yakun laka wita, alam yakun thadi laka saqa? Dulu di dunia ingat tak mak yang memberikan air susu kepada kamu sehingga kamu kenyang? Mak yang jaga kamu siang dan malam. Wallahi, demi Allah, nak, qad athqalatni dhunubi al-yawm. Sungguh berat dosa yang mak pikul pada hari ini. Fahal la yumkin an tahmil minha dhanban wahidan. Mak tak minta balasan apapun daripadamu, cuma satu yang mak nak minta tolong. Boleh tak kamu ambil satu saja dosa yang mak pikul berat sungguh, nak dosa yang mak pikul pada hari ini. Ambillah mana-mana dosa yang paling ringan pun tak apa, janji adalah kamu tolong. Apa jawaban anak kita itu, ibu? Ilaika anni ya ummah, fa inni anki bidhambi mashghul. Minta maaf mak, saya pun sibuk dengan dosa saya sendiri. Ya Allah,
Ini ucapan anak yang kita berkorban. Karenanya saya tidak nak pergi ke majlis ilmu. Karenanya saya takut berjihad di jalan Allah. Karenanya saya takut bersedekah. Karenanya saya takut pergi umrah, pergi haji dan ibadah-ibadah yang lainnya. Sebab melibatkan harta. Dan harta ini pada umumnya kita nak wariskan seluruhnya kepada anak kita. Dan kita nak anak kita semuanya merasakan senang. Sehingga kita lupa kepada diri kita sendiri. Lupa akhirat kita. Ibu-ibu dirahmati Allah, anak merupakan amanah. Ini merupakan tanggung jawab kedua orang tua. Tetapi tidak bermakna anak yang merupakan amanah ini tadi kita lebih utamakan daripada Allah dan Rasulnya. Ini yang ramai tak sedar. Sebab tu Rasulullah mengatakan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Tidaklah sempurna imanmu sehingga aku, kata Rasulullah, hendaklah kamu jadikan yang lebih utama dan lebih kamu kasihi berbanding orang tuamu, berbanding anak yang kamu lahirkan, kata Rasulullah, termasuk berbanding seluruh manusia yang ada di atas muka bumi ini, juga termasuk berbanding hartamu. Dan Allah tentunya lebih utama daripada Rasulullah. Itu yang Allah katakan, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri. Sadaqallahul azim. Wahai Muhammad, bagi tahu kepada hamba-hambaku, bagi tahu kepada umatmu, sekiranya mereka lebih mementingkan ayah ibu mereka, tok nek mereka, anak cucu mereka, istri suami mereka, besan adik beradik mereka, dan katakan kepada mereka, kalau sekiranya harta yang mereka simpan tu ini lebih utama bagi mereka, perniagaan yang hebat tu ini lebih utama bagi mereka, tempat tinggal yang indah yang mereka punya di dunia itu ini lebih utama bagi mereka daripada aku, kata Allah, Rasulku serta berjihad di jalanku, fatarabbasu, tunggu, kata Allah. Akan ada satu masa nanti kamu akan mendapat perhitungan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, apa yang kita dapat ambil daripada perbualan seorang ibu dengan anak ini tadi, ini nak menegaskan kepada kita, sayang kepada keluarga kita, pastikan sayang itu membawa keselamatan akhirat kita. Ada istilahnya, jangan kita jadi lilin. Yang mana lilin ini apabila kita bakar, kita hidupkan ianya dapat memberi manfaat kepada sekitarnya, kepada orang-orang yang ada di sekitarnya. Kita rasa terang ada lilin. Tapi apa yang berlaku kepada lilin, tuan-tuan? Cair, lama-kelamaan akan habis, musnah, binasa. Yang kita orang tua mati-matian berkorban untuk dunia anak kita. Siang malam fikiran kita tentang dunia mereka sahaja. Macam mana anak saya nanti kalau saya mati, dia kena ada tanah ni, kena ada rumah ni, kena ada ni, kena ada ni. Kita pernah berfikir bagaimana nanti saya kalau pada saat itu di hadapan saya ada malaikat maut. Malaikat maut ini banyak sekali pendapat ulama, ada yang mengatakan 5 kali sehari dia berada mengawasi kita, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ada yang mengatakan 2 kali. Ini merujuk kepada tafsir daripada surah As-Sajdah ayat yang ke-14 dan juga ayat yang ke-13. Di sini banyak sekali perbezaan antara ulama, tetapi yang pasti mereka di sini setuju mengatakan bahawa setiap saat, setiap masa malaikat maut ini rupanya sudah memperhatikan kita. Cuma dia tinggal tunggu perintah Allah sahaja.
Pernah tak terfikir kita untuk ingat mati itu? Sebab tu Nabi kata, akthiru min dzikri hadimil ladzat. Perbanyakkan mengingat sesuatu yang dapat melenyapkan seluruh kelazatan dan kenikmatan. Kita rasa seronok sangat hari ini dengan anak cucu kita. Ada satu masa keseronokan itu akan musnah. Disebabkan apa? Mati. Kalau dah meninggal dunia tak dapat dah. Tak ada lagi rasa kenikmatan tu. Sesaat sangat nikmat ini tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah. Kita lebih mengutamakan kenikmatan dunia daripada kenikmatan akhirat. Siapa yang cakap? Bukan saya. Allah yang kata dalam surah Al-A'la, yang setiap malam Ramadan, khususnya pada rakaat pertama sunnah salat witir tu, bal tu'thirunal hayatad dunya. Bahkan kata Allah, kamu ini wahai hamba-hambaku sangat-sangat lebih mengutamakan dan mementingkan kehidupan dunia. Wal akhiratu khairu wa abqa. Padahal kata Allah, akhirat itu adalah lebih baik dan lebih kekal. Sebab itu segala sesuatu yang sifatnya kebaikan untuk akhirat tidak dapat dibandingkan dengan dunia ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Demi Allah saya katakan, termasuk ni kebaikan kita berada di dalam majlis ilmu ni dengan izin Allah. Majlis yang penuh dengan rahmat dan ketenangan. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum. Nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa sallat alaihimul malaika. Ini kata Rasulullah. Kelebihan anda walaupun lebih kurang 40 menit berada di masjid ni jauh lebih baik daripada dunia dan isinya. Kenapa tuan-tuan? Termasuk juga salat qabliyah, salat sunnah fajar 2 rakaat sebelum subuh tu. Kelebihan salat sunnah fajar ni saja, kata Rasulullah, raka'ata al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat sunnah fajar itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Kenapa? Salah satu hikmahnya, ini adalah lebih baik daripada dunia. Dunia, walau senikmat apapun tuan-tuan, walau selazat apapun, sifatnya binasa, fana, tidak akan kekal. Tetapi akhirat, amalan soleh yang anda lakukan dan diterima oleh Allah, ini kekal sampai nanti ke hari akhirat. Ini perbandingan tadi. Kalau kita bicara tentang kenapa hal-hal akhirat yang baik ini sifatnya lebih afdal daripada dunia, karena tentunya amalan soleh yang kita lakukan dan diterima oleh Allah ini sifatnya kekal, akan kita bawa dapat nanti sampai ke padang mahsyar, sampai di hari akhirat. Tapi perniagaan, rumah mewah, hotel, kondo yang anda miliki yang hebat di atas muka bumi ini, kalau sudah kita meninggal dunia, kita sendiri pun dah jadi tanah dah. Adakah anda berfikir nanti kondo itu datang lagi mendatangi anda pada hari kiamat di padang mahsyar? Ya, subhanallah. Melainkan pahala dan kebaikan yang anda lakukan di dunia ini karena Allah. Sebab tu, karena Allah, saya ingin sampaikan kepada kita, ni waktu ini Allah telah berikan nikmat kepada hambanya, anda khususnya yang ada di majlis ilmu ni. Karena nikmat ini kata ulama ada 2 jenisnya. Ada nikmat itu sifatnya nampak, zahir, seperti makanan yang anda makan untuk tubuh badan anda. Ini nikmat yang sifatnya zahir, pakaian yang anda pakai yang cantik, yang baru untuk tubuh badan anda. Ada yang kedua namanya nikmat khusus untuk hati dan jiwa. Dan nikmat ini sifatnya batini, tak nampak, spiritual, internal. Apa contohnya? Nikmat yang batini ini adalah nikmat yang berkaitan dengan hati serta jiwa, yaitu nikmat pengetahuan dan ilmu
yang Allah anugerahkan kepada hambanya. Ilmu dan pengetahuan tentang agama Allah ni, itu nikmat yang batinah. Tapi malangnya, terkadang manusia lebih fokus kepada nikmat yang zahir sahaja, sehingga dia lupa menikmati nikmat yang batini. Baik, kelebihan yang kelima, kelebihan bagi orang yang melawat pesakit yang kelima adalah mengenal dan mengetahui nikmat Allah yang telah diberikan ke atas kita. Maknanya, menjenguk dan melawat pesakit, kelebihannya adalah secara tidak langsung, indirectly, ia telah mengingatkan kita tentang nikmat yang Allah berikan. Suatu ketika, ja'a rajulun ila Aisyah radhiyallahu anha. Seorang lelaki pernah bertanya kepada Aisyah, "Wahai ummul mukminin, inna bida fahla 'indaka dawa atau 'indaki dawa?" Saya ni ada sakit, wahai ummul mukminin. Tahu tak kamu ataupun dapat tak kamu satu ubat yang boleh mengubati penyakitku ini, merawat penyakitku ini? Sebab saya ada sakit. Maka Aisyah mengatakan, "Wa mada'uka?" Apa sakit yang kamu rasakan? Apa penyakit kamu? Bagi tahu, kata Aisyah. Qala al-qaswa. Penyakit saya, wahai ummul mukminin, adalah keras hati. Al-qaswah, ego, keras hati, sombong. Ini penyakit saya. Maka kata Aisyah, bi'sad da'uka. Seburuk-buruk penyakit itulah penyakit yang kamu alami ini. Penyakit hati, hati yang sakit, hati yang mati, hati yang buta, hati yang keras. Ini perlu dilembutkan, ini perlu disembuhkan. Karena sudah sebanyak kali kita ulang, hati merupakan asas utama keselamatan agama manusia. Kalau dia buruk, buruk agamanya. Kalau baik, baiklah agamanya. Ini hati. Sebab tu kalau dah ada sakit hati ni, penyakit hati ni, maknanya penyakit hati secara agama ya tuan-tuan dirahmati Allah, seperti ego, sombong, keras kepala, keras hati. Dengar nasihat tak ada aja, tak ada langsung rasa mendapat pengajaran apapun. Pergi mengunjung orang meninggal, tak ada rasa sedih pun dia. Bukan sedih kepada orang meninggal tu, dia sedih, tak ada rasa takut dan sedih dia pada saat nanti dia pasti akan jadi macam tu juga. Bahkan tidak sedikit anda dapati orang yang mengunjung orang yang meninggal dunia tergelak-gelak di situ. Ada sempat lagi melawat. Pada saat tu mayat sedang terkujur, tubuh badannya dah menjadi jenazah. Sadarkah kita bahawa mayat yang kita jenguk tu ini nak ingatkan kita yang kita pasti akan seperti dia, cuma tunggu giliran saja tuan-tuan. Kita hanya menunggu turn. Ada yang lebih dulu, ada yang terlambat, itu sahaja. Tetapi pasti turn itu akan datang. Pasti. Khususnya dalam bab nikmat sehat saja saya bicara. Tidak ada manusia yang kekal sehat daripada lahir sampai dia nak meninggal. Betul tak tuan-tuan? Yang ni saja kita dah nampak dah, Allah bagi dah clue, isyarat. Tak ada yang kekal di dunia ini. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ada masanya Allah akan putar, Allah akan balikkan keadaan manusia ini. Hari ini Anda sehat, besok belum tentu. Hari ini Anda senang, besok belum tentu. Hari ini Anda bahagia, besok belum tentu. Sebab itu bahagia, berduka, dua perkara yang berpasangan. Ketika Anda mendapat bahagia hari ini, bukan makna selama-lamanya di dunia ini Anda bahagia. Pasti akan datang satu masa yang Anda akan rasakan duka seperti mana yang dirasakan oleh orang lain. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kata Aisyah kepada lelaki tadi, bahaya sungguh.
Bahkan penyakit hati ini adalah penyakit yang paling buruk, kata Aisyah. Kalau kamu nak obat hati yang keras ni, yang pertama, ud al-marda. Pergi melawat pesakit. Banyak-banyaklah kamu mengunjung melawat orang yang sakit, kata Aisyah. Ini akan dapat melembutkan hatimu. Yang kedua, washhad al-janaiz. Pergi kamu mengunjung jenazah, tengok jenazah tu. Wa tuqi'u al-maut. Termasuk juga kalau boleh kamu mengkebumikan mayat tersebut, biar nampak di mata kamu sendiri bagaimana pengakhiran makhluk manusia yang dulu merasa paling handsome, paling segak, paling kaya, paling bersih, paling yang pada akhirnya masuk ke dalam kubur, masuk ke dalam tanah pun yang mengalas di atas kepalanya cuma pasir sahaja. Bukan bantal dia yang harga ribuan ringgit itu pun yang mengalas kepala dia. Siapa tuan-tuan? Selagi dia mengaku beriman dan Islam, ada tak orang yang meninggal dunia, siapapun dia, walaupun penguasa sehebat apapun dia, tetap meninggal dibungkus dengan kain kafan, kan tuan-tuan? Diletakkan di dalam tanah kah atau di dalam emas? Tetap di dalam tanah. Mana penguasa-penguasa, raja-raja, sultan-sultan yang dulu telah meninggalkan kita, di mana mereka saat ini, tuan-tuan? Di alam barzakh. Semua dunianya tinggal. Kalau mereka adalah pemimpin yang adil, beruntunglah, sebab ia mendapat kelebihan yang begitu besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian adab-adab menziarahi pesakit. Yustahabbu li ziyaratil marid. Jadi disunahkan bagi pelawat, orang yang melawat pesakit ni, ada adab-adab yang mesti ia ketahui. Ya. Yang pertama adalah yustahabbu li zair al marid an yad'u lahu bisyifa. Disunahkan bagi pelawat ni tadi, orang yang melawat pesakit, mendoakan orang yang sakit tu. Nampak tak tuan-tuan? Kadang kalau ada orang yang menjenguk pesakit, bukan doa, tetapi bersembang. Ingat tak dulu, no, kita sehat-sehat, no, kita di sini, no, kita di sini, no. Ini sebenarnya bukan adab yang disuruh di dalam syarak. Ini bukan adabnya, tuan-tuan. Adab yang pertama tu doakan dia. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Man 'ada maridan lam yahdurhu ajalu. Siapa yang melawat pesakit dan pesakit yang dia lawat tadi belum pula sampai ajalnya pada saat itu, kemudian pelawat tadi membaca sebanyak 7 kali. Apa yang dia baca? As'alullahal azim, Rabbal 'arsyil azim, an yashfiyak illa afahullahu min dzalikal marad. Sesiapa yang membaca doa ini tadi 7 kali, dan orang yang didoakan ini tadi kalau memang belum sampai ajalnya, maka kata Rasulullah, Allah akan berikan afahu. Al-afiyah, maknanya salah satu al-afiyah ini maksudnya adalah Allah jauhi pesakit itu daripada bala, daripada perkara-perkara yang buruk, terutamanya musibah yang berlaku ke atas agamanya. Musibah ini yang paling berat, tuan-tuan, adalah musibah yang berlaku ke atas agama umat Islam. Sebab tu Rasulullah SAW mengatakan, apabila anda diuji oleh Allah, merasa sedih, merasa paling banyak sekali kesukaran yang anda hadapi, maka ingatlah musabahu bi. Ingat musibah yang lebih besar daripada itu. Apa? Wafatnya aku, kata Rasulullah. Secara tidak langsung merupakan musibah yang begitu besar berlaku kepada umat Islam, karena wafatnya Rasulullah dengan secara tidak langsung terputusnya wahyu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita menghadapi satu ujian ataupun musibah, kita rasa sedih, kita rasa hampir give up, putus asa, ingat,
ada lagi musibah yang paling besar daripada musibah dunia ni, yaitu jangan sampai musibah saya ini berlaku ke atas agama saya. Ya, jangan sampai musibah tersebut berlaku ke atas agama kita. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila musibah dan bala ini berlaku kepada manusia, maka lihat siapa yang terkena musibah tersebut. Tidak setiap perkara yang kita nampak sifatnya musibah atau bala kita boleh sebut ianya musibah. Ini bergantung kepada siapa yang mendapat musibah itu. Kalau musibah dan bala itu berlaku kepada orang yang beriman, maka ada dua. Kalau yang mendapat musibah tadi orang yang beriman, contohnya daripada kalangan para nabi-nabi, ini adalah untuk raf'u darajatihim. Allah nak angkat darjat mereka. Sebab Nabi mengatakan asyaddun nas bala al-anbiya. Manusia yang paling dahsyat diuji oleh Allah adalah nabi-nabi, kata Rasulullah SAW. Yang kedua, kalau musibah dan bala ini berlaku kepada orang yang beriman tetapi dia maksiat kepada Allah, maka ia disebut musibah. Karena musibah yang berlaku ke atas dirinya tadi itu menghapus dosa-dosanya. Inilah pentingnya knowledge dan ilmu, supaya kita boleh bagaimana caranya dealing, overcome, menghadapi setiap ujian dan juga musibah. Tetapi kalau benda yang buruk berlaku kepada orang yang kafir dan maksiat kepada Allah, ini bukan namanya musibah dan bala, tuan-tuan, tapi itu namanya azab. Beda musibah dengan bala. Dengan musibah lebih kurang, tetapi azab ni tak sama dengan musibah serta bala. Wallahu alam bisawab. Insyaallah pertemuan berikutnya kita akan teruskan nanti pada pembahasan adab-adab ketika kita melawat pesakit. Kita baca kafaraat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim 'alaina bis su'il khatimah. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.